إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وبالخصوص لحضرة المؤلف وعلى نية الصحة والسلامة ودفع البلاء وجلب الرزق لنا والمسلمين. الفاتحة. صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu lailatan usriya bi rajulun mugayyabun bin nur tahtal arsy. Faqultu ya Jibril, amalakun huwa aw nabiyyun mursalun? Qal rajulun kana lisanuhu ratban bi dzikrillah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kabbara mi'ata marratin qabla syamsi ay qabla tulu'i syamsi wa mi'ata marratin qabla ghurubi syamsi kataballahu lahu thawaba mi'ati abidin wa mi'ati mujahidin fi sabilillahi ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya kulla yawmin aw laylatin mi'ata marratin wajabat lahu syafa'ati wa kasratul istighfari hisnun litta'ibina minan nar. Hadirin jemaah salat maghrib rahimakumullah. Di dalam sebuah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ra'aitu lailatan usriya bi. Aku diperlihatkan oleh Allah pada malam aku diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah.
Rajulun mughayyabun bin nur tahtal arsy. Ada seseorang diliputi dengan nur di bawah arasy. Faqultu ya Jibril, maka aku bertanya kepada malaikat Jibril, amalakun huwa, adakah seseorang yang diliputi nur itu malaikat, au nabiyyun mursalun, atau nabi dan rasul? Faqala Jibril alaihi salatu wassalam, rajulun kana lisanuhu ratban bi zikrillah. Itu adalah seseorang yang lidahnya basah dengan berzikir kepada Allah. Banyak komentar ulama tentang rajulun mughayyaban bin nur, seseorang yang diliputi nur. Ada yang mengatakan itu majas. Dalam bahasa Arab kalimat pinjaman. Nur itu adalah cahaya. Cahaya itu adalah kebahagiaan. Artinya seseorang yang berada di bawah arasy ini bahagia. Bahagia ketika di dunia dan bahagia ketika di akhirat. Dia bukan malaikat, dia bukan nabi dan bukan rasul. Tetapi ketika hidup di dunia, memanfaatkan lidah, menggunakan ilat, selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita jujur, semua kegiatan kita ini ada bacaan zikir kepada Allah. Misalnya ketika kita mau makan, kita berzikir, membaca Bismillahirrahmanirrahim. Selesai kita makan, paling tidak kita tuh berzikir Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau kita melihat sesuatu yang tidak menyenangkan di hati kita, mudahan jangan karena kayak itu lalu dibaca oleh ujian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani wa faddalani ala katsirin min khalqihi tafdila. Itu ucapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila melihat sesuatu nang kada kita sukai, atau ujar sebagian ulama, apabila kita hendak memakan sesuatu, takut makan daging, kalau naik darah tinggi, makan kambing, kalau stroke, Amun Habib Alwi almarhum
Bila hendak makan kambing nih sini, bacaannya gampang aja. Meme kambing makan buah kelapa. Oh, aku makan kambing darah tinggi kada papa. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ulun kemarin dapat undangan makan di Sungkai. Imbah makan macam-macam pang disuguhi orang tuh. Ku ambil iwak aja bejarang, iwak jalawat. Kira-kira di sini ada yang kada tahu di jalawat nih lah. Iwak jalawat itu iwak amuntai. Nyaman pian, tahu kalior. Imbah makan nangaran wayah ini musim durian. Orangnya namun undang makan nih pina banyak berduit. Ulun waktu di Jakarta 10 hari. Ngapa ngarannya? Nang kada boleh kemana-mana tuh. Di karantina. Nang ini bila besokan datang mak tarik bubur ayam. Wah, ya kok kayak ini kada takutan aku di karantina. Malam datang pulang mak tarik nasi masak Padang. Malam besoknya kada nasi masak Padang. Sate kambing, bah. Durian. Lalu kan kita bahanu aku melihat bila makan durian itu ya ada penangkalnya. Minum di dalam di dalam kulitnya tah minum. Itu ulun kada terdapat dalam kitab. Minum di situ kira-kira waktu itu kada becangkir kok situ minum padahal kan dah tambah supaya darah tinggi jangan naik. Tapi dalam kitab itu ada sebagian orang mengatakan baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani. Ingin situ aja. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan keafiatan kepadaku dan tidak mendatangkan bala kepadaku. Kan kambing kah? Ya, makan durian kah? 3 biji habis durian. Jadi jar anak foto kalau bahaya ke papa jurang. Alhamdulillah hidup aja kok. Nah itu. Lidah kita semua ada bacaan. Berkat zikrullah, ingat kepada Allah, bahagia. Di dunia makan kambing kada apa-apa, makan daging kada apa-apa, minum banyu bagula kada apa-apa. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani. Hafal lagi kalau sudah. Mau kada bade kada hafal 2-3 kali mengulikin itu mun kada hafal dasar pembebel. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani. Kalau kita melihat sesuatu nang kada katuju kita mudahan kita jangan kayak itu. Ada umpamanya melihat orang pina sinjal jalan. Mudahan aku kada sinjal. Itu kada bacaan Nabi. Kalau Nabi di dalam kitab Al-Majmu' karangan daripada Imam Nawawi. Jadi Nabi baca Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani
wa faddalani ala katsirin min khalqihi tafdila. Insyaallah kada dibalakan seperti orang nang kita kada setuju itu. Jadi kita insya Allah asal membaca, memorok baju bebacaan, kana lisanuhu ratban bi dzikrillah. Alhamdulillahilladzi kasani hada wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin. Itu bacaan memorok baju, malam melepas baju, ya kan? Ada bacaannya. Amun Nabi itu supaya kita tuh jangan ada bacaan, supaya lidah kita itu basah bacaan, sampai malah jadi lawan kita bakumpul lawan bini. Ada Nabi malah jadi, anakku baca di sini nah, ngalih juga. Supaya anak tuh jangan kayak setan, ya, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nang ndak ada di masjid ini, insya Allah arwah abah kita lawan mama kita tuh bebacaan sidin. Makanya anaknya kada kayak setan. Setan kada wani beparak. Karena nang anak selalu zikrullah. Masuk WC bebacaan, keluar WC bebacaan, masuk masjid bebacaan, keluar masjid bebacaan. Mah guru aja nah bacaannya, nah artinya itu kada membaikkan bacaan itu lah. Ya, bila masuk masjid, pemulaannya baca salawat dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hanya bilang Bismillahirrahmanirrahim. Apa salah? Nah, kau ini kadang-kadang masuk masjid tak ada lambang sudah. Allahumma gfirli dunubi waftahli abwaaba rahmati. Nah itu. Kini bila keluar salawat ulang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma gfirli dunubi waftahli abwaaba fadlik. Apabila kita selalu berzikir sebagaimana yang diberitakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, diberikan, diliputi oleh cahaya di bawah aras. Artinya seorang itu diberikan kelapangan, kebahagiaan, kesenangan ketika di dunia, lebih-lebih nanti ketika di akhirat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man kabbara mi'ata marratin. Barang siapa bertakbir 100 kali. Kada lawas pian. 100 kali. Qabla tulu'i syamsi, sebelum terbit matahari. Lah imbah sembahyang subuh, imbah baca Yasin oleh segalanya, lalu kita bertakbir 100 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tasbih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. 100 kali. Wa mi'ata maratin qabla ghurubi syamsi. Dan 100 kali bertakbir sebelum tenggelam matahari. Sungsungnya ke masjid. Ampar saja dah tujuh ke kiblat. Duduk. Amun arwah guru sekumpul, lalu dibaca arwah guru bakrian, arwah sesubrataan. Allahumma ya daimal fadli alal bariyah, ya basitul yadaini bil atiyah, ya sahibal mawahibis saniyah,
Salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin khairil wara syadiyah waghfir li ya jalala fi hadhil asyiyah. Guru sekumpul aja membaca. Aku guru kada hafal. Allahu Akbar ay. Allahu Akbar kada hafal. Baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 100. Setiap kegiatan ibadah yang kita kerjakan ada bonus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kataballahu lahu sawaba mi'ata abidin. Allah Subhanahu wa taala menulis, mencatat orang yang membaca Allahu Akbar sebelum terbit matahari. Allahu Akbar sebelum terbenam matahari sama pahala 100 orang abid. 100 orang abid. Nah, ahli ibadah. Wa mi'ata mujahidin fi sabilillahi ta'ala. Dan 100 orang mati syahid. Orang mati syahid itu akan memberikan syafaat hari kiamat. Memberikan syafaat hari kiamat. Artinya orang itu bahagia benar sampai menolong orang lain. Dan dulu ada ulun mengangkat riwayat 2 orang hamba dihisab hari kiamat. Ternyata yang satu ini kurang 1 pahalanya. Kada kau masuk surga. Hisab. Ada seseorang ternyata kebaikannya cuma 1. Kada kau masuk surga juga. Ini kurang 1. Kada masuk surga. Nah ini 1 sebutikannya begini ada kawan. Oleh Allah Subhanahu wa taala disuruh mencari kalau ada orang nang memberi lawan ini hari kiamat. Berputar di padang mahsyar. Takone siko. Aku anuai imbah dihisapna. Sabuting lagi kurang pahala. Suruh Tuhan aku mencari. Ika mau beri aku bah kada kawajar. Aku gin parlo. Ada berinya. Sikung datang kada mau. Sikung datang kada mau. Lalu nang sabubutingannya tadi maungut. Napa? Aku nih sabuting lagi kurang pahala. Bila ada yang memberi 1 aku masuk surga. Itulah. Aku nih sabutingannya alang-alang juga aku bisa sabutingin. Ikam aja batu tunggal masuk surga. Aku saja jadinya ayah lagi. Coba orang luar biasa tak. Umakahi himungan nang diberi pahala 1 ini bakal masuk surga. Datang ke hadrat Allah. Barangkali di dalam hati kita bertanya-tanya, kenapa Tuhan kada tahukah? Tahu. Tapi ingin memberitahu kepada makhluk. Kebaikan orang nang memberi kepada orang lain. Di mana aja Tuhan ikam dapat. Ada seseorang nang mau memberi ulun. Carinya.
Datangkan ke sini, akon atau batang hidungnya mau memberikan kebaikan. Tuh benar mencari padang mahsyar. Jangan padang mahsyar. Di Mekah, ulun bawa jemaah haji, pakai selayar sih nah. Pakai selayar. Jangan ngeri dipakai orang kira apabila tak pisah ngalih mencari. Maka setiap kepala regu itu ditugasi bila kalian cari ini dapat instip dari pemerintah. Maka yang hilang ini orang tua. Nah gara-gara hilang di Mekah tangis Yosidin, tangis tua. Mencari di Mekah itu tuh, padahal di tangan ada galang. Padahal kan pian bila kadeda bila terpisah on tentara askar di antaranya pian. Kata tahu kan bapangsar di padang mahsyar lalu tak dapat. Lalu inya bocap, nangapa pulang ikam? Sudah kupadahkan aku sebubutikannya BC. Anak minta tambah yakan kah? Kada ajarnya. Aku ini disuruh Tuhan membawa ikam ke hadrat Tuhan. Ayo kita. Kenapa? Jadi aku dibawa. Sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikamkah nang memberinya? Inggih. Kenapa jadi ikam memberinya? Inya sebuting lagi kurang. Ada ulun sebubutingannya. Alang-alang betulun itu. Lalu ulun mengambil kesimpulan. Biar hainya nyaman. Ulun saja jadinya ay lagi. Nah, uja Allah Ta'ala. Karena ikam kasihan lawan hambaku. Ikam hambaku juga. Tersinggung aku. Tersinggung aku. Amun aku kadang mengasihani ikam, luput aku. Karena inya ikam beri pahala masuk surga, maka ikam masuk surga bersama-sama lawannya alhamdulillah surganya. Jadi kita di dunia ini jangan kulir bebubari lah. Waktu ulun di Yaman tadi ada riwayat seorang habaib zuriatnya Al-Habsyi. Ada di lingkungan beliau itu orang nang membangun pondok pesantren. Kada gampang-gampang. Matari duit 2 tas. 2 tas. Dolar. Banyak benar. Lalu panitianya nang maulah pondok pesantren ini bilang ke rumah sidin. Lalu diberi makan sidin. Besi cangkir sebuah hija. Bersedekah 2 tas duit. Besi cangkir sebuah hija. Itu orang. Kita kayak apa? Cangkir sebuahannya bersedekah 2 tas duit. La ilaha illallah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam guring di atas tikar daun kurma.
bangun guring ada nang hendak maulahkan tilam. Amun kita tulah guring di atas tikar purun ada nang hendak maulahkan tilam. Hakun apian Pak, Bu. Oi. Hakun lah. Bisa kada hakun sako. Nyata dah hakun. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada nang manaware, ya Rasulullah, law istakhadnaka wita'an. Pian hakunlah ulun ulahkan tilam. Nabi menjawab, ini perlu kita renungi. Innamad dunya mislur rakibi. Hidup di dunia ini ujar Nabi kayak orang manunggang unta. Yastadillu tahta syajaratin, banaungnya di bawah pohon. Sumaraha wa tarakaha, kemudian dia berangkat, ditinggalkannya pohon itu. Itu juga kita nih. Kita ini ada seperti orang mengendarai unta, singgah di dunia di mana? Ya kita ini di mana? Di komplek apa ngarannya nih? Kenanga ya. Kada boleh lewasan di sini. Sumaraha wa taraka, dia berangkat dan ditinggalkannya pohon itu. Ditinggalkannya kampung itu. Maraha ujar Nabi, aku kada batilam asal aku kawa beribadat saja. Di zaman Nabi kita ada orang yang susah pakaian layak ke masjid satu aja tapi kawa beribadat. Setiap hari selalu berjemaah dengan Nabi Muhammad di dalam Masjid Nabawi. Lalu berpikir minta doakan lawan Nabi. Ya Rasulullah, doakan pangulun nih supaya berduit nyaman beribadat. Ujar Nabi, aku setuju ikam kadapati banyak berduit kalau beribadat daripada kaina banyak berduit kalau kada kau beribadat. Tapi berkat cangkal, sekali ditolak, kedua kali, ketiga kali, akhirnya luluh lantaju hati Nabi. Ayo aja Nabi nah, aku mendoakan ikam, mudahan ikam bakal labihan. Tapi berjanji semakin banyak harta, semakin meningkatkan ibadah. Lagi hendak julungi Nabi kambing, salabah ngarannya. Lalu kambing salabah ini beranak-ranak banyak, lalu mengganggu lawan ibadah. Kada kawa lagi ke masjid. Tinggal Nabi, kada kelihatan di masjid. Nah, ya Nabi, dustalah aku. Salahlah muntung kunang pirut ini. Sali banyak bisi kambing, kada kawa lagi ke masjid. Bila di kampung memakan tanaman orang, itu lalu ke padang pasir. Sekali Jumat aja datang. Nah, Jumat hanyar ke masjid. Datang ibadah dari Allah bila banyak baharta nang di Jakarta itu. Nang di Jakarta binatang ternak. Nang di Jakarta itu buah-buahan.
Nang di Jakarta itu biji-bijian. Nang di Jakarta itu barang dagangan. Nang di Jakarta itu galian, barang galian, dulangan. Nang di Jakarta itu sampai nisab zakat nang di Jakarta banyak benar. Ternyata saklaba nang berjanji anak beribadat di hadapan Nabi kada mau berzakat. Kada berzakat. Nah, mendengar berita ini mudah-mudahan hati kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala mensyukuri nikmat yang ada untuk dibawa bekal ke akhirat. Karena kita di dunia sementara dan akhirat adalah negeri yang kekal abadi. Jangan kita itu nanti di akhirat menyesal. Jaka aku kada usah gini tuh. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Kalau kita kepingin menjadi orang bahagia di dunia, bahagia di akhirat, jadilah orang yang lidahnya basah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Sambungannya ini insyaallah minggu akan datang. Wa kasat istighfar hisnun litaibina minan nar. Wa man shalla alayya kulla yawmin aw lailatin mi'ata marratin wajabat lahu syafaati. Insyaallah minggu akan datang. Demikian. Lebih kurang mohon maaf. Wallahu muwaffiq li aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.